Eraldi tuleb märkimisväärne, et on vaja veel selles pildis teha üks väike klipp. Et Rolls Royce, et ei käi kummid, käib hoopis hari pojamehe peal. Pehmelt, kumm kraavib. Jaa, kumm kriibib ära. Ja siis on turbosteel kumm. See on ka siis pürgaegne luksusauto nagu või? 6,7 liitrit ei ole. Aha. Silver Shadow. Aga noh, 180 venitab välja nagu lõppkiirus. Mis on kindlasti piiratud? No 78 aasta aparaadi kohta päris hästi. Jah. Rool on ka valel pool. Jah. Aga hea küll. Marekule. Marekule on kohustuslik neid marki. Mul sõbra kolleeg on väga mersupede. Panna Hitlerit ka sellepärast, et Hitler võttis ka mersuga. Ja rahvale tegi Volkswageni. Vot. Jah. See ei ole mitte päris ürgu vana ju. Aga vana, ei ta on piisavalt vana. Võtsime 80-ndat oma olema. Jah. Ja siis ülejäänud rock on kõik siin ümber ringi. Mehed kekkavad ja posetavad. Disko on ka.